Hi, Harja is Misha hEimear agus is mhúinteoir gcuideachta. Tá me lonatha in Ollscoil Milwaukee in Meiriceá imíana agus seo gná lá I hEimear. Tháinig mé an seo thart ar 2 bhí ó hin ar scoláir Foghlaim agus bíam se ag múna na gcuilge do ghaltaí na hOllscoile. Aiste golóir ach an taonród nach daitníon le seo ná an cafe. Bhí matchasú talúna gom nuair bhí me ag fannacht ar an mus. Thusaigh an lá obair seo le obair éifige agus bhí cuine tapaí agam le hana freisin. Bhí mar ag plé na hócádaí ar fad atá le planán le linn bliana. Tá an tá ar na Milwaukee go míon rud ag an le déanamh i gcónaí. Mar hampla an teach na Caite tháinig mé na Milwaukee Bucks ag imirt Cishfella agus bhuaigh siad. Ag an deire seachtaina tháinig mé Pelvericána. Bhí na Wisconsin Badgers ag imirt in Iowa agus Chail Wisconsin godonna. Thug mé an rothair arás go ddíma orasán agus rinne mé tuile obair nuair bhí mé ag fannacht ar mhíonar. Bhí beile mór pasta agam agus bhí si go hálan. Bhuail mé leis na cailíní le hEimear seoga. Ag gcónaí bíon rud ag an millisigh tastáil an Thrnóna. Fuair mar ígur rocha agus tá an méid sin barán ar fáil sa seo tá si dochreide. An sin dul mé cup an té agus thuig mé a lí. Ihawa.